Kumusta kayo kakabsat? Ket pacheck ken namnamaek nga iti sungbat yu ket nasayaat kami pastor. Taapay, ti Diyos nga pagserserbian tayo. Ti Diyos nga isu iti ayat ken hustisya nga ad-adalin tayo manipod pay iti umuna nga aldaw kakabsat iti daytoy nga tawen nga agdama 2025 inggana itatta. Inggana numalpas iti bulan iti Marso. Isuna iti pudno, isuna iti mapagtalkan. Mapagtalkan tadigiti inkarina kakabsat ket kabailan na nga tungpalan. Awan kakabsat iti imposible iti Diyos no inkarina ken ka, inkarina kanyak, inkarina kadatayo. Tungpalen na kakabsat. Nang nangruna, dahi karina nga ayaten na tayo. Ket dahi ayat itid na itipudno nga hustisya nga agpaay kata tayo. Isong agyaman tayo kakabsat, agsipot tagtultuloy daytoy nanumo simple nga panaginadal tayo. Ket pacheck nga agtultuloy met dahi panangusaryo kakabsat. Daytoy nga wagas. No anyaman dayjay naalayo nga kapanunutan wenno lawag nga maalayo ka daytoy nga lesson. Katanyalakit din kakabsat nga nagsayaat nga intuno sa renyo met ije klase yo. Dagijay nga members iti Sabbath school class yo. Ket maitag ay met rumang ay met iti pamatida ken ni Apo Diyos. Dayjay kakabsat ti objective tayo. Nga sika ket agpausar iti trabaho na Apo Diyos. Tadayto nga rod ket klase tayo kabsat niya. Ket sika iti facilitator. You are sitting in a teacher's class. Ket dayjay adalen tayo usarem tumet intuno mangisuro ka intuno Sabado. Ket tapno na ornos, dayjay panagisuro tayo kabsat, maited dayjay outline kada kayo. Adatayon iti lesson number 12. Sakbay tayo kabsat nga sirken, daytoy inadal tayo, ken ad-adalan tayo palaeng kadayto nga lawas. Dawatek nga agkararag tayo kakabsat. Managayat, ken man nagparabor nga Diyos amaming adakat sa dilangit. Agyaman kami launay kadaytoy nga gundaway nga inted mo manen kada kami. Inurnong na kami babaen dayjay tarigagay mi o Diyos nga maamuan iti pagayatam tapno dayjay panakaamumi panakasursuro mi. Maited min tumit kadigiti sabsabali nang nangruna o Diyos jay klase mi. Iti Sabbath school, dahil kinapudno nga sika iti Diyos iti ayat. Sika iti Diyos iti hustisya. Dawaten mi nga rod Ama, nga iti sirib nga agapo iti trunom, iti panangidalan iti Santong Espiritu kada iti panagadalmi. Ket isu iti isagot mo kada kami kada iti nga oras. Agyaman kami, tadigitoy nga dawat ken parabor, ited mo kada kami, agsipod ta dinawat miida, itinagan na po mesos. Amen. Nung makita yung kabsat, time passes so fast. Adata yun iti lesson number 12. Into no may nga Sabado, may nga lawas, it is the conclusion of our quarter. Ket pacheck kakabsat nga dagijay nga inadadal tayo. Ket isu iti timulong kada tayo, kadayjay nga panagrangay met, dayjay personal nga panagpamati tayo ken ni Apo Diyos. Ket iti paulo na kakabsat daytoy nga lesson tayo, lesson number 12, ayat ken hustisya, dagiti dua akadadakkelan abilin, love and justice.
the two greatest commandments. Iti pasit nga mayulo ket masarakan kabsat, iji umunang Juan, Kapitulo 4, versikulo 20, na isurat, ket basaen tayo. No, adda agkuna siyak ayatek ti Diyos, ket guraen na ti kabsat na, isu maysa anaulbod. Tati saan nga agayat iti kabsat na, isu nakita na, saan na amabalin nga ayaten ti Diyos, isu adina nakita. Anyan kakabsat, so straight. Dayjay inbaga ni Apo Diyos, idi inusar na ni Juan. Daytoy Juan nga nagisurat kabsat, kat isu namat laeng dayjay Juan nga adalan ni Apo Diyos, John the Beloved. Nga nangisurat iti libro iti Juan. Nga ijay libro iti Juan 3 verse 16, isu dayjay kitex kakabsat iti amin nga agisuro maipanggep iti ayat. Takas talauna iti panagayat iti Diyos iti lubong. Tainted na iti anak na abugbugtong. Ta sa sino man amamati ken kuana saan na mapukaw, nudiket adabiyag na ngagranayon. Dayjay iti pudno nga ayat. Ket itatan, dayti Juan nga nangisurat kabsat iti mikadwa nga libro na. Actually, there are 5 books nga insurat ni Juan. John, 1 John, 2 John, 3 John, ken Revelation. Iti kuna nakabsat, no adda iti agkuna. Anya di kunain na. I love God. Nagado ka kabsat, iti agipaga. Ngem, no di panagkunana, kat makita met, nga daytoy nga mangibagbaga, anya ibagbaga na, ay ayatek iti Diyos. Ngem guraen na, iti kabsat na. Ti kunana ni Apo Diyos, isu na ulbod. Apay, kunana man ni Apo Diyos, no, ibagam nga iayatem ti Diyos, ket guraem ti kabsat mo, nga makitam, kasanum aya nga rod nga ayaten met, iti Diyos, nga saan mo makita. Daytoy lesson tayo kakabsat, isuro na tayo nga ti Diyos isu ti aya. Ti Diyos isu iti hustisya. Ket tapno pudno nga ayaten tayo iti Diyos. Dayjay apanagayat tayo kakabsat. Ayaten tayo met dagiti pada tayo at tao. Ket kitaan tayo nga dagiti pagkasapulanda ket matulungan tayo kuma ida. So that's the target of our lesson. To make sure that loving God involves loving others, and loving others is to see that their needs are met. Gapu kakabsat na dito lesson tayo, subliyan tayo man dya title nan. Ayat ken hustisya, dagiti dua akadadakkelan abilin, biningay ko kakabsat, I have decided to divide this lesson also into 2. To duwa nga ron nga kadadakkel nga bilin, duwa met iti pan nakabingay kakabsat, iti lesson tayo. So let's go to our lesson. Umuna, nga paset. Ti panagayat iti Diyos, ken iti panagayat iti tao, ket saan nga agsina. Adda di kung kunatay gamin kakabsat nga twin, anya
singin. Singin ko na tayo. Nga po Diyos sinagutan na kami iti singin. Ni Darwin Ellie, ni Sherwin Ellie. Adamit kakabsat, di singin, nga ko na tayo Siamese twin. Anya di Siamese twin. Dagitoy nga singin, idi na iyanak da kakabsat. At dada, they were joined together. Babaen laeng iti operation, dagitoy nga Siamese twin will be separated. Pantay kakabsat iti example met iti saba. No pang kadya palengke, idi itatahaan ng kabsat, iti panaglako damutin iti saba, ket 4 kilo. Nga, bumatang ka, ikabil da jay din ko na, sir, daytoy ket, daytoy ti bayad na, ti ginatang mo, may sakit ka gudwa a kilo. Idi, bilangin da kakabsat. Bilangin da, nung nga binukal da jay saba nga katangam, iji may isang asapad. Ti panaggatang idi, no adda kakabsat iti saba nga singin, kung natayo niya, bilang na mano, may isa. Yung madamo da jay may isang nga klase nga saba, nga jay buo kakabsat nga may isang asapad, digijay nga saba, nagsisingin da. They were joined together. So, maawatan nyo. Maawatan tayo. Nga dayjay panagayat iti Diyos. Ken iti panagayat iti padatay nga tao saan da ang mabalin nga agsina. Iti lesson tayo kakabsat, ilawlawag na daytoy nga kinapudno, babaen iti kapadasan ni Apo Jesus. In surat ni Matthew, iti Matthew 22, versikulo 34, ingana iti 40. Adagamin kakabsat iti duwa nga grupo nga isuda, digaya kunada nga masters of the law. Isuda digito, digaya Sadducees, ken ti Pharisees. Ket, adda iti may sangal daw, nga dagitoy nga Sadducees, adda iti saludsud da kini Apo Jesus. Ket idi asinungbatan ni Apo Jesus daydi saludsud da. Nagulimag kakabsat dagitoy nga Sadducees. Idi nangag dagiti Parisiyo daydi inaramid ni Apo Jesus, nagurnong da kakabsat. They made a plan. Ket nang pili da, iti maysa kadigijay akalalaingan katakwada, an expert of the law, kunana ni Matthew. Napan ka ni Apo Jesus, anya panggap na, nga apan na, he tested him. Nya, apan na kakabsat nga padasan. Adda iti saludsod. Ti sinaludsod na, Teacher, which is the greatest commandment in the law? Una na, manrosoro. Anya iti kadadakkelan abilin iti lintag. No alain tayo dahi sa ludsud na kakabsat. Adda iti 10 abilbilin. Ijelintag ni Apo Diyos, in the law of God, there are 10 commandments. Isungati ko na anya kadagiti bilbilin, iti kadadakkelan, ijelintag. Kit kunanan ni Apo Jesus, ayatem ti Diyos mo, iti amin pusom, iti amin kararwam, iti amin isip mo. Kunana, and this is the first and the greatest commandment. And the second
is like this. Ayatem ti karubam akas iti bagim. Sana inbaga all the laws and the prophets hang on these two commandments. Anya di bagatay kakabsat nga part 1 iti lesson tayo. Ti panagayat ti Diyos, ken iti panagayat iti tao saan nga agsina. So ti kunanan ni Apo Esos, ayatem iti Diyos mo, kasano panangayat mo, iti amin na pusom, iti amin akararuam, iti amin nga isip mo. Sana insiping, I'll use that word, sana insiping, he joined, dayjay kunana, ket iti mikadwa, ayatem iti karubam akas iti bagim. Sana inbaga, taamin dagiti linlintag ken dagiti padto. Addada kadaytoy adua nga bilin. Isong ano, alaen tayo kakabsat, saan tayo nga mabalin a pagsinaan? Isong nga DJ lesson tayo, ayat ken hostisya dagiti dua akadakkelan abilin. Kuna naman ang kakabsat ni Juan, ije umuna a Juan, Kapitulo 2, 11, 9, igana iti 11. Sino man kuna na, nga manggibaga nga adda isuna iti lawag, ngem ayaten guraen na iti kabsat na, adda iti sipnget. Laglagi pun tayo ito kabsat. Ni Apo Diyos, isut lawag. Ni Apo Esos, inbaga na, I am the light of the world. Intun no inawat tayo, ni Apo Esos akas personal amanubot tayo. We are transformed. Inala na tayo ni Apo Diyos. Manipod iti kasipngetan iti basol. Inkabil na tayo iti nakaskas daaw nga lawag iti ayat na. And then we claim, that is our proclamation, nga adda tayon iti lawag. Ngem kunanan ni Apo Diyos kabsat baitin ken ni Juan, no ibagam nga adda ka iti lawag, ngem guraem iti kabsat mo, adda ka paylaeng iti sipnget. Dati ko na nakabsat, sino man nga agayat iti kabsat na, agbibiyagen iti lawag. Ket saan, I like that term, kuna na, there is nothing to make him stumble. Nalalaka min kakabsat anya, nalalaka iti magna, iti nalawag, gem ije kasupngatan. No daduma, gapu iti sipnget, di mo makita no anya iti adda di sang wanam. May tublak ka. No daduma, madungpar mo. No daduma, masaktan ka. Tapay, adda ka ije sipnget. Ngem no adda ka ije lawag. Nang nangrung na ije nakaskas dao alawag, iti panagayat ni Apo Diyos. You can see your way. You are safe in walking every day. Sa intuloy kakabsat ni Juan, ngem dayjay nga manggura iti kabsat na, adda iti sipnget, ket magmagna iti kasipngetan. Saan na nga mo iti papanan na? Gapu ta iti sipnget, isu iti. I like the term of John. Because the darkness has blinded him.
Makakita kakabsat, ngam awam makita na. Ulitak, makakita, ngam awan ti makita na. Tapay, adda ijay kasip ngatan. Ito'y balay mi kakabsat. I still love to cook. Kahit ko iti agap dejay no apana mang agluton ti inapoy. Mga puy ko na tayo niya. There are 3 nga mabalin ko nga ramiden. Umuna, kabil ko dya kardero, isaang ko ije gas stove. Mikadwa, adda dejay rice cooker. Ito nun na kabil ko dya rice cooker, iklik ko, cook ko na, baybay akon, nalutong to. Ngam iti kayat ko, dejay man inapoy nga naluto iti kayo winuuging. I have a little adete ko natay nga dirty kitchen ijerwar iti balay. Kadwan nga nagluto ak iti bigat when I wake up after having my daily routine, nalpasen je devotional ko, naisurat ko da je daily meditation, nadak iti balay. Apana kon kapsat. Da je kaldero, nga nausar idi kalman na ugasanen, kak iti bagas, pankwarasawen, rukudek, da je danog na. Mapana kon ijay ruar. Iti pag silsilaw ko kakabsat, numapana, I'll give you an illustration. Alaik de cellphone, dayto iti silaw ko. Kunak, api nga hangko nga aramidin nga nasisyaat. So one day I decided, adamot iti extra nga wire, iti electrical wire. I put a socket, I put a bulb, ijay. Iti switch na iti kusina mi. Iso ngayon to, no, naarasaw ko, nikabil, nakwadyayan, and I'm ready, saksak ko, at dasilaw, i-check up sa naranyag. Saan akong nga maitublak? Saan akong nga aglalok lati papanak? Uri no adda akon ije ayan iti dalikan, I can do the work more efficiently tapay adda iti silaw. Nalawag je kunana ni Apo Diyos kakabsat. Nalawag. Nga saan tayo nga mabalin apag sinaan, dayjay panagayat tay iti Diyos, kanya panagayat tayo iti padatay a tao. Dayjay muna nga paset, iti lesson tayo. Tapno na dirdiretsyo pa eh. Ngam dayjay duwang explanation nga inusar tayo, usarin tayo manen, dayjay paset a mayulo. Anya ti kunana, ni Apo Diyos, baitan ka ni Juan. No ibagam kabsat ko, no ibagak may kabsat ko, no ayatek iti Diyos ngem guraek nya, ayatek iti Diyos ngem guraek iti padak a tao. Anya ti kunana Apo Diyos, siyak na ulbudat, sika na ulbud ka. Saan tayo ang mabalin a pagsinaan? Dayjay ayat tayo ken Apo Diyos, ken dayjay ayat tayo iti padatay nga tao. Tati pakakitaan, dayjay pudno a panagayat tayo ken Apo Diyos, isu dayjay panagayat tayo, iti pada tayo a tao. Apan tayo kakabsat, iti mikado a paset. Nuti ayat ken hustisya ket agsina, awan ti ayat. Okay? Toy. Duwat at adalin tayo. Ayat, hustisya. God is love, God is justice. No, unana, ti lesson tayo. Dito'y, inusar tayo tayo illustration, sitting. They are joined together. No pag sinaam,
ikatem ti hustisya kada ito'y ayat, timi kadwa nga pasit ti lesson tayo, awanen iti ayat. Ni Matthew met lang kakabsat insurat na. Iji Matthew 19 verses 16 to 22. Aday ti may nga lalaki, nga napan kini Apo Jesus, at salutsud na. Manursuro, anya iti naimbag nga aramidek, tapno maaddaanak iti biyag ngagnanayon. Teacher, what good thing must I do to get eternal life? Kaya tema amin dayjay, we want to have eternal life. Dayjay sa ludsod daytoy kakabsat, ket isumet iti sa ludsod tayo. The rich young ruler is also a representation kanyam ken kanyam. Ket dayjay sa ludsod na isumet iti sa ludsod tayo. Anya dayjay? Anya iti naimbag nga aramidek, tapno maaddaanak iti biyag ngagnanayon. Jesus asked something to answer the question. Sa lutsod ni Apo Jesus, why do you ask me what is God? At dalaang iti may sa nga nimbag ko na. Ket no kayat mo nga maaddaan iti biyag, obey the commandments. Let's stop for a while. Amin tayo kayat tayo kakabsat, iti may salakan. Ngem addan dagiti mangisursuro nga naisalakan tayon nga awanen ket saan tayon akasapulan nga tungpalen iti linteg. Dayjay sungbat ni Apo Jesus is constant. Addan jay kakabsat. Nga dayjay kunana, no kayat mo nga maaddaan iti biyag ngagnanayon. That was the desire of this rich young ruler. Obey the commandments. No iti inyadal tayo, ito dadalan tayo, dayjay siping, ayat kanustisya. Iti ibagbagaman din ni Apo Jesus kakabsat, iti biyag kadwaen naklatta, dayjay panagtungpal. I will have to repeat it again. Tibiyag, tungken dayjay panagtungpal, agkuyog da, agsiping da. They must go hand in hand together. If you want to enter life, obey the commandment. No kayat mo tagbiag, tungpalam itibilin. Tapay kakabsat. Dayjay bilin, intunno isu iti sinalusngasing ko. I sinned. Tapay, sin is the transgression of the law. Ket gapot na nagbasolak, iti supapak na basol ko, Roma 6:23, isu ni patay. Isu nga no, i-separate tayo kakabsat da ito niya, life. Ket pumanawak ka dayjay abiyag, kasano papanaw ko, gaputa sa lungasingek iti bilin. Remember this. Sino man nga mangisuro nga rod, nga maaddaan ka iti biyag nga nanayon, ket saan mon hamon akasapulan atong palen iti bilin, daytoy nga statement ni Apo Jesus, duptraken na, dadaelen na, dagijay asursuro. Subyen tayo kakabsat. Iti biyag
ken iti panagtungpal iti bilin, saan da nga mabalin ngagsina. Sa lutsod da ito'y nga agtutubong na banang. Anya kadig ito'y nga bilin. Kunanan ni Apo Jesus, di ka mapapatay, di ka makiabig, di ka agtakaw, di ka amangited tulbod a panagsaksi. Dayawem ti amam keninam, ket ayatem iti karubam akas iti bagim. In pasindayag kakabsat daytoy nga agtutubo. Amin dagitoy ket natungpal kon. Anya pa'y ti pagkurangak. Remember this. Jesus did not say, ulbod ka. When this young man said, all this I have kept, what do I still lack? Jesus did not say, you are lying. Kaya nangarong asawon kabsat, when pud no, nga daytoy nga agtutubo nga nabanang, tinungpalnan iti bilin, nga madapagkurangan na. Tati lesson tayo, iti part 2, when love and justice are separated, there is no love at all. No iti ayat, ken iti panagtungpal iti bilin ket agsina, awan iti ayat. Denggan nyo dyan songbat ni Apo Jesus. If you want to be perfect, ingka, ilakom dagiti addaken ka, ket ited mo kadigiti na panglaw, ket maaddakan to iti gameng iti langit, ken umaykan surutin. Was Jesus giving a condition that is too hard? Manen kakapsat dadalin tayo ayat. Ayat is action. Iti bagbaganan ni Apo Jesus, agsipod ta inbagam anatungpal mo iti aminen. Probaram apan mo ilako digiti gamang mo. Itid mo kadigiti na papanglaw dyan naglakwam. Sakan to umay ket surutin lang. Matthew made the conclusion. When the young man heard this, he went away sad because he had a great wealth. Nabanang. Sikunanan ni Apo Jesus, where your treasure is, there your heart is also. Anya kakabsat iti kayat ni Apo Jesus nga maadal tayo kadaytoy nga kapadasan na with this rich young ruler. Tapno agbalin iti maysa nga tao akas adalan ni Apo Jesus. He must be concerned at dadagsen na kadigidjay pagkasapulan iti sabsabali. Ulit kakabsat. Dayjay inbaganan ni Apo Jesus idi inayaban na digiti mo nga dalan. Idi inayaban na ka, inayaban na. Iti kayat nga sawen, surutin na. Ket dayjay panagayat ni Apo Jesus kakabsat. Kadigidjay nga pada tayo amaragrigat. Intun no addan dayjay ayat ni Apo Diyos iti puso tayo. Makita tayo nga addameten dayjay nga panagayat tayo. Nga tumulong kadayjay nga panagrangay, the upliftment
iti panagbiag, iti padatay nga tao. Na duma-duma iti pamayan kakabsat. There are different ways. Very recently, gawid kami ni Mrs. Rafanan from Quiapo. We had a baptism of 7 precious souls. May isang pamilya buo kakabsat. Ni Brother Gilbert kan si Catherine Felicitas. Gandig talong anak na. Adamit iti may isang baba, bakit ganda apuna. So 7 o. Iagawid kami, malabsan mi, sabay kami umunag ijay ayanda Darwin kani Alpha. Ijay ayanda balayan mi nga ni Brother Imong Vergara. Nakita mi ni Brother Tygon, ni Ed. Nakasukat. So we greeted each other. Kaya ko apanggayam ijay ili di panikikabsat. Kaya ko na, oh, you can take a ride and we'll take you there. Thank you, Pastor. Kunan. Thank you very much. Gamin ko na itararamidag, agluglugan na lat ti tricycle. Tapno matulunga met digito'y tricycle driver. He was pointing, digiti agur-uri nga tricycle driver katigiti pasahero da. No damagak manuti pamasahay, manipod ka rin nyo, gana jay ili ko na dakit. No kunadakit, 100 kunada, agpaitulod ako. I'll not just give 100. I'll give or double it. Ijay nakatulong akong pastor ko. We can help in different ways. Long time ago, dati may isa kakabsat nga church tayo, ijay distrito iti Southern Ilocosor. Itatan, district lang ngayon iti Santa Cruz, Ilocosor. Ijay Pidpid. Aday tigasawa ni Elder Ben, kini tigasawa ng Auntie Rose. Pagado. Iti tunggal Sabado, ni Auntie Rose kapsat, aday iti awit-awit na nga plastic bag, nakaikabilan iti bagas. Ket, in my curiosity, I ask, anya detanting? Iti aramidin nagayam, intun kakabsat no apan agluto, mangrakam iti bagas sa ikabil na iti maysa nga container. So that is 3 times a day, 7 days a week. Ket iti tunggal Sabado, ipan na dayjay as an offering nga itedda kadigijay agkasapulan. You can help the poor in different ways. Amo yun o dayjay panang tulong tayo kakabsat. Kadigijay nga napanglaw. Digijay nga agkasapulan. It will break barriers. Idi adda kami dito'y Kamiling, Western Tarlac District. That was the time nga dati ko na tayo eruption of Mount Pinatubo. Everything was devastated. Ket napang kami ijay opisina ni Dr. Agustin, iso na ti mayor ti Kamiling idi. Ket kuna kanya na, Apo Mayor, nga pastor, kahit mi iti tumulong, ikan na kami man iti maysa nga baryo, nga isu iti pangitidan mi iti tulong. Kuna na, one of the worst barrios of Kamiling, Pastor, is in Florida. Pamisinurvey. Kaduami da panglakayin, Labrador, Dumanong Tony, hindi kiti da dumapay. Daytoy kabsat, no gapo kay di Kamiling, going to Paniki, before the boundary, adda iti kalsada nga agpakatigid.
Surutem dayjay, da kadanong kanton dya turod, makitam dayjay Tarlac River. Ideda kami dyan kakabsat. What we saw was the river and the field, di taltalunda, were covered by lahar. Kasla na makitang puraw nga disyerto. Di tao may dani dya turod kakabsat. They built temporary shelters. So, di nagdamag kami dya kapitan mano kayo. Gasto. So, what we did is, inalami dya Kotidor ka, inalami mamin nga mabalin nga may tulong ti kamiling Seventh Adventist Church. Sana pang kami iji mission. Idin nga naalamin kakabsat, muna na urnong mindig dya nga naitan. We put a summary. Jainted, pamin-distribute, kadwami iti DSWD, ket idinaitid min, ijay opisina ti mayor jay, with some photo. Tapno adda iti pamanak, adda di jay picture. The next day, flag ceremony kakabsat, ijay munisipyo ti Kamiling. Adda ak ijay. Tainayaban na ni Mayor Agustin. Mabainak ko mga maragsakan na. Tapos kabsat, ijay sangwanan itik munisipyo di Kamiling. A whole blackboard, 4x8, na ikabil jay. Thank you very much, Seventh-day Adventist Church. Ibaganan ni Mayor, kung nagyamantay ka ni Pastor, anya nga iti may pagkakakabsat. Iti kunak kakabsat, Apo Mayor. Dahito'y katpasit laeng iti panakip serbisyo mi, kadagiti kakabsat tayo anaseknan. I'll give you another example. Helping the poor and the needy breaks down barrier. Ijay Southern Ilocos Sur, ijay nga na-assign from Tarlac, pang kami dyan. Adi iti may isang broadcaster. Actually, he was, I don't know, he's an ordained minister or what. Ngam he is a member of, dayjay ko na tayo nga born again. Nonya kit di kakabsat iti adda nga nagasang akapadasan na iti Seventh-day Adventist Church, mangsapsapul lata. Noan niya iti mai-broadcast na, maikontra iti Seventh-day Adventist Church. May sangal daw, kabayatan nga gayayam kami kada Brother Rolly, da Brother Romeo, kada iti dadungo pa. Ijay inaramid mi nga badminton court, ijay eskwelahan tayo, ijay Tagudin. Imay ni manang susing from Candon City, imay di Tagudin. Kaya madami nga gayayam kami, nagsapang imay. Una na pasawag, saratan kayong nga gayayam. Apay manang. Una ta ni Gil Ballesteros, that's the name of the broadcaster. Inbaga na nga ti pastor ti sa Batista kay Estapador. Awanin, nalpas na ayaman. So we decided, ni Romeo, ni Brother Rolly, kansyak, na pang kami kakabsat, J Station. We asked for the manager to call the nga broadcaster. Katimay. Imay-mayt the reporter na. Tinapasamak gamin, ket kunanang anda iti nagreklamo kada nga reporter, isu nga in broadcast na. Dinamag dayjay nga broadcaster ni Gil Ballesteros kasanom nga makasigurado nga day gitoy sa Batista. They are members of the Seventh-day Adventist Church. Kaya kunataga, adamutin bati da nga resibo. Kasanom nga maibaga nga digitoy ka papastor. When at ayabak isuda iti pastor, handa mo ibaga nga sanda nga pastor. Kaya nakabarong da. Sapay di ko na nga intunno. Sakbay da nga pumanaw, ikararagan ta.
So that was the situation. We learned later on nga dito yung nagreklamo, legitimate na yung reklamo na tadati kulpultor na panagkanbas na alada da jay down payment handang nga na i-deliver jay libro. Da jay rason da jay kulpultor. Actually, da jay kulpultor ni Brother Romeo ka ni Brother Rudy Sinain. Iti ko na haming nga ma-deliver pastor, katungtong da jay manager, kan da jay broadcaster, ta da jay address nga inted na ket awamutten ijay. Jibalay nga ng kanbasan, may kingkuha na awam ijayan. Da jay nga na kanbasan na transferred without telling, di gito nga kakabsat tayo. So the problem has been solved. Idagayayam kami dyan, dadalatan dyan karaoke na ay dyan, abay min, kapsat daw, numang mangag medya, broadcast na, dito yung broadcaster. And then he said, sino man na makangag dito yung boses kapsat, di lang mabalin at tumulong kayo. Ada iti may isa nga pamilya, iti may isa nga baryo, iti lidlid da. Napuuran ti balay da idikalman, awan pulos ti nga isalbarda. Ada digiti anak da, nga kastoy iti tawenda. Agyaman kami launay, no sino kada kayo ti tumulong. So after the game, napagawid ang. Kung nakin ni Mrs. Rafanan, lasin mo, di kita bado da kambal. So we put all the, di kita nga umabalay na nga usarin, di kita singin bi, iti may isang karton. Dua nga karton kakabsat nga dadakkel. Ules, tuwalya, diyamami na. Nagkabil kami iti sumagmamano nga makan. Sakuin pan, ijay, DCTP, ijay, kandon. Imbaga, ito juman ka ni Brother Hill. Panda, gawid kami. Gayayam kami kabigatan na kapsat. And then he made a broadcast. Agyaman kami launay ni Pastor Rafanan. Kanda giti kakabsat nga Seventh-day Adventist, tanang ngagda di inbagak idikalman, insigidang imayda, ket nangitid da ititulong. Before that, Hill Ballesteros branded nga iti pastor, iti Seventh-day Adventist estapador. The hatred of this broadcaster, may isang ministro, was broken gapu iti acts of love. Anya kakabsat iti blessings. No datayo, pudno nga adda di ayat tayo, ket tulungan tayo dagiti na panglaw. Basahin tayo kabsat, iti Salmo 41, versikulo 1 ingana ti 3. Bendito ti mangimatang iti na panglaw. Ni Jehova ispalen nanto intuno aldaw iti dakas. Ni Jehova salakniban nanto ken taripatwen nanto asibibiyag. Ket benditon to iti rabaw ti daga. Ket di kanto iyawat iti pagayatan ti kabusor na. Ni Jehova sumaranay to ken kuana iti idda anakaidalitan na, sika tarimaanem amin nga idda iti pagsakitan na. Anyan nga blessing kakabsat. When unknowingly, gapu iti deje ayat tayon, it is now a natural response, tapay adadya ayat. Tumulong tayo. Kitain tayo, deje pagimbagan, dagitoy nga kakabsat tayo, o less fortunate nga panagbiag, ngamda tayo. Kunana, bendito, blessed. God will save him from evil ways. Blessed. God will not hand him over to his enemy. Blessed. God will. Dahito man tikait ko kabsat. Sumaranay
to kenkwana iti idda iti nakaidalitan na. When you get sick, remember this, because you have the love of God to help others, God will take care of you. Si katarimaanem amin itida a pagsakitan na. Anyan kakabsat nga blessing. Kunana ni Ari Solomon, ije Proverbio 11:25 na isurat, kit basahin tayo. Iti mang parabo na akararwa, mapalukmag ken iti agsibog, isumot lang masibugan. It's just, kung tayo kakabsat niya, a cycle of nature. Ada dyan ni Apo Diyos. Intid na di ayat na ken ka. Intun no ayatem, da di padam a tao, arig na sibsibugam, da di nga padam nga tao, kadagiti bendisyon, nga naggapo ken Apo Diyos. Ni Apo Diyos, bendisyonan na kantumanan, bendisyonan na kantumanan, bendisyonan na kantumanan. Taapay, adda iti maitid mo a bendisyon kadagiti sabsabali. Proverbio 19, versikulo 17. Na isurat, basahin tayo. Iti addaan kaasi kadagiti napanglaw, pabuludan ni Hioba. Pabuludan na ni Hioba. Ket iti nimbag nga aramid na, bayadan nanto nga isubli kenkwana. Have you ever asked the question, apay nga ikak, hambak nga makabayad? Denggan nyo ti kunanan na po Diyos. Intun kabsat ko, no ikam iti ayat, any form, dayjay, pautang mo, kini Apo Diyos. Iso ti kunana, ti adaan kasi kadigitin na panglaw, pabuludan na ni Hioba. Sino ti nakautang ken ka? No tulungam digitin na panglaw, ni Apo Diyos. Ket ni Apo Diyos, saan to kakabsat, amang lipat nga mangbayad kadayjay nga utang na, nga inpautang mo, gaputan nga ramid ka tinaimbag. Isublinan to, kunana. Bayadan nan to. Iso nga saan tayo kung mga problema, nga intun nun, timulong tayo. Nga kasalala nga, it is a subtraction, panakaikat kadagdi adda kada tayo. No. Dati kunana iti Biblia, when we give, it is an addition, tapay, iti pinautangam ni Apo Diyos. Kakabsat ko, denggam dayjay inbaga ni Apo Diyos, baeten kina Isaiah, Kapitulo 13, versikulo 12, may surat, ket basahin tayo. Aramidek to at maysa alalaki na taktakon ngem tinasudi abalitok. Uray iti maysa alalaki na taktakon paingem iti balitok. Anasudi ti offer. Love is the refining process nga sika ket maysa nga balitok. Ngem gaputa dapelang tirugit. You have the dirt. Kanyam, DJ nga ayat, dalusan na. Intun no ayatem DJ padam atam. DJ proseso, DJ panang dalos ni Apo Diyos ken ka. The refining until you become a pure gold, much purer, ngam dahi balitok iti offer ni Apo Diyos kakabsat, iti madaydayaw. Anya iti inadal tayo. Ayat kinustisya. Ipakuyog na dahi
kadakilan abilin. Ayatem iti padam a tao, akas iti panagayat mo iti Diyos. Apay ngayon inyo nakjay padam a tao. Wen ta uray no ibagam, uray no ibagak, nga dati panagayat tayo kinapo Diyos, ngem saan tayo, nga ayayatan ti padang tayo a tao, una ni Apo Diyos ulpot tayo. The true reflection, nga ibaga tayo nga ayayatin tayo ni Apo Diyos, is ti pakakitaan, no adda iti pudno nga panagayat tayo, iti pada tayo nga tao. Ni Apo Diyos kakabsat, iti matay dayaw. Ni Apo Diyos ti tumulong kanyam. Ni Apo Diyos ti mang bendisyon kada tayo, ama amin. Agkararag tayo kakabsat. Ama, giaman kami. Kadagidya na ikari nga bendisyon nga ited mo kada kami. When agyaman kami tayo ayat mo, isumat lang o Diyos ti agbibiyag kadigiti panagbiag mi. Ket tulungan na kami nga mangayat kadagiti sabsabali. Nga mangkita no anyaman digiti maitulong mi nga naimbag tapno dayjay panagbiag dagiti pada mi wama ket sumaya at damet. Bendisyonam digiti kakabsat. Bendisyonam digiti iglesia. Bendisyonam digiti Sabbath school classes. O Ama, itinagan mo matay dayaw. Agyaman kami launay, tinagan na po Jesus. Amen. Ada iti dua kahit kung ibagakapsat. Umuna, no saan kayo pa'y kadinga nakapag-subscribe, ag-subscribe kayo kakapsat. Tapno, agtultuloy nga ma-notify kayo, intunno agrugi da itong programa tayo. May kadwa, dahil agyaman kami, dahil panangisiryo. Ni Apo Diyos, itimang bendisyon kada kayo. Ayayatin na kayo na Apo Diyos. Ayayatin na kayo met. Imbag, nga rabi itayo, ama amin kakabsat.